Vandāmi bhante, please start the chanting tonight. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccanīyuddhāro. Ajjatto dhammo ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Ajjhatto dhammo bahiddhā dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhā dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Bahiddhā dhammo ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Ajjhatto dhammo ca bahiddhā dhammo ca ajjhattassa dhammassa purejātaṃ āhāraṃ. Ajjhatto dhammo ca bahiddhā dhammo ca bahiddhā dhammassa purejātaṃ āhāraṃ. Paccayapaccanīyaṃ. Saṅgīhāvāro na hetuyā ca na ārammaṇe ca na adhipatiyā ca saṅkhittaṃ sabbattha ca kātabbā na vippayutte ca no nattiyā cattāri no attiyā cattāri no nattiyā ca no vigate ca no avigate cattāri evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyaṃ. Paccayānulomapaccanīyaṃ. Hetudukkhaṃ hetupaccayā na ārammaṇe dve na adhipatiyā na anantare na samanantare na aññamaññe na upanissaye dve saṅkhittaṃ sabbattha dve na sampayutte na vippayutte no nattiyā no vigate dve evaṃ gaṇetabbaṃ. Anulomapaccanīyaṃ. Paccayapaccanīyānulomaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri adhipatiyā cattāri anulomapadāni gaṇetabbāni. Avigate ca evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyānulomaṃ. Pañhāvāro ajjhattattikaṃ niṭṭhitaṃ. Ajjhattārammaṇattikaṃ. Paṭiccavāro paccayānulomaṃ. Vibhaṅgavāro hetupaccayo. Ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ajjhattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, paṭisandhikkhaṇe ajjattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, paṭisandhikkhaṇe bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, ārammaṇapaccayādi ajjattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjattārammaṇo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā peyyālaṃ, avigatapaccayā saṅkhittaṃ. Paccayānulomaṃ saṅkhyāvāro hetupaccayā ārammaṇe dve saṅkhittaṃ, sabbattha dve, avigate dve, evaṃ gaṇetabbaṃ. Anulomaṃ paccayapaccanīyaṃ vibhaṅgavāro na hetupaccayo. Ajjattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjattārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ ajjattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, ahetukapaṭisandhikkhaṇe ajjattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, dve khandhe peyyālaṃ, ahetukapaṭisandhikkhaṇe peyyālaṃ, vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na adhipatipaccayādi. Ajjattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjattārammaṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Anulomasahajātasadisaṃ ninnākaraṇaṃ na purejātapaccayā. Arūpe ajjattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca peyyālaṃ, paṭisandhikkhaṇe peyyālaṃ, bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, paṭisandhikkhaṇe peyyālaṃ, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, sahajātasadisaṃ na kammapaccayā. Ajjattārammaṇe khandhe paṭicca ajjattārammaṇā cetanā bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Bahiddhārammaṇe khandhe paṭicca bahiddhārammaṇā cetanā na vipākapaccayādi ajjattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjattārammaṇo dhammo uppajjati na vipākapaccayā, paṭisandhi natthi, na jhānapaccayā peyyālaṃ, pañcaviññāṇasahagataṃ ajjattārammaṇaṃ ekaṃ peyyālaṃ, bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na jhānapaccayā, pañcaviññāṇasahagataṃ bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ, na maggapaccayā, na hetusadiso moho natthi, na vippayuttapaccayā. Arūpe ajjhattārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālaṃ. Paccayapaccanīyaṃ. Saṅkhaṇāvāro na hetuyā dve na adhipatiyā dve na purejāte dve na pacchājāte dve na āsevane na kamme na vipāke na jhāne na magge na vippayutte dve. Evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyaṃ paccayānulomapaccanīyaṃ. Hetupaccayā na adhipatiyā dve peyyālaṃ na vipāke dve na vippayutte dve. Evaṃ gaṇetabbaṃ. Anulomapaccanīyaṃ. Paccayapaccanīyānulomaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve peyyālaṃ magge dve peyyālaṃ avigate dve. Evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyānulomaṃ. Paṭiccavāro. Sahajātapaccayanisayasaṃsaṭṭhasampayuttavāro. Sahajātavāropi paccayavāropi nisayavāropi saṃsaṭṭhavāropi sampayuttavāropi paṭiccavārasadisā. Paññāvāro. Paccayānulomaṃ. Vibhaṅgavāro. Hetupaccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattārammaṇā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ peyyālaṃ paṭisandhikkhaṇe peyyālaṃ. Ārammaṇapaccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ajjhattaṃ viññāṇañcāyatanaṃ paccavekkhati. Nevasaññā nāsaññāyatanaṃ paccavekkhati. Ajjhattārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ paccavekkhati. Dibbaṃ sotadhātuṃ, dibbaṃ sotadhātuṃ peyyālaṃ, iddhividhañāṇaṃ peyyālaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ peyyālaṃ, yathākammūpagañāṇaṃ peyyālaṃ, anāgataṃsa ñāṇaṃ paccavekkhati. Ariyā ajjhattārammaṇe pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Ajjhattārammaṇe ajjhatte khandhe aniccato peyyālaṃ vipassati. Assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha ajjhattārammaṇo rāgo uppajjati. Peyyālaṃ domanassaṃ uppajjati. Ajjhattārammaṇā ajjhattā khandhā pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgataṃsa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā viññāṇañcāyatanaṃ paccavekkhati. Nevasaññā nāsaññāyatanaṃ paccavekkhati. Ajjattārammaṇaṃ bahiddhā dibbañcakkhum paccavekkhati, dibbaṃ sotadhātuṃ peyyālaṃ, iddhibhidā ñāṇaṃ peyyālaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ peyyālaṃ, yathākammūpagañāṇaṃ peyyālaṃ, anāgatañca ñāṇaṃ paccavekkhati. Ajjattārammaṇe bahiddhā khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati peyyālaṃ. Cetopariyañāṇena ajjattārammaṇabahiddhā cittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Ajjattārammaṇā bahiddhā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ bahiddhā dibbaṃ cakkhuṃ paccavekkhati, dibbaṃ sotadhātuṃ paccavekkhati, iddhibhidā ñāṇaṃ peyyālaṃ, cetopariyañāṇaṃ peyyālaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ peyyālaṃ, yathākammūpagañāṇaṃ peyyālaṃ, anāgatañca ñāṇaṃ paccavekkhati. Bahiddhārammaṇe bahiddhā khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati peyyālaṃ. Cetopariyañāṇena bahiddhārammaṇabahiddhā cittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Bahiddhārammaṇā bahiddhā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo ajjattārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samāditvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhati. Ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti. Bahiddhārammaṇe pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Bahiddhārammaṇaṃ ajjattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ paccavekkhati. Dibbaṃ sotadhātuṃ iddhibhidā ñāṇaṃ cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammūpagañāṇaṃ anāgatañca ñāṇaṃ bahiddhārammaṇe ajjatte khandhe aniccato peyyālaṃ vipassati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha ajjattārammaṇo rāgo uppajjati peyyālaṃ, domanassaṃ uppajjati. Bahiddhārammaṇā ajjattā khandhā iddhibhidañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo. Ajjattārammaṇo dhammo ajjattārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Ajjattaṃ viññāṇañcāyatanaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nevasaññā nāsaññāyatanaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Ajjattārammaṇaṃ ajjattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ garuṃ katvā peyyālaṃ. Dibbaṃ sotadhātuṃ peyyālaṃ. Iddhibhidañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammūpagañāṇaṃ anāgatañca ñāṇaṃ garuṃ katvā peyyālaṃ. Ajjattārammaṇe ajjatte khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā ajjattārammaṇo rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati. Ajjhattārammaṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati bahiddhārammaṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samāditvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni peyyālaṃ, jānā vuṭṭhahitvā peyyālaṃ, ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Bahiddhārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ garuṃ katvā peyyālaṃ, dibbaṃ sotadhātuṃ iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammūpagañāṇaṃ anāgatañca ñāṇaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Bahiddhārammaṇe ajjhatte khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā ajjhattārammaṇo rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarapaccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā ajjhattārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ ajjhattārammaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ cuticittaṃ bahiddhārammaṇassa upapatticittassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ bahiddhārammaṇāya āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇā khandhā bahiddhārammaṇassa uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭahantassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā bahiddhārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ bahiddhārammaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa maggo phalassa phalaṃ phalassa anulomaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ cuticittaṃ ajjhattārammaṇassa upapatticittassa anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ ajjhattārammaṇāya āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇā khandhā ajjhattārammaṇassa uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayādi. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Peyyālaṃ sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayena paccayo. සාධු, සාධු, සාධු. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājemi. Te sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu. Thank you, Bhante. Sukhī hotu, nibbānassa paccayo hotu.